Ya Habibi, ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin. Ya Rahman, ya Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur, alhamdulillah, pada malam hari ini kita kembali ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini langgar. Sekaligus, insya Allah, sama-sama pula kita akan belajar akan kandungan-kandungan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Hadis Bulughul Maram nang disusun oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali, insya Allah, malam hari ini, bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah, kita melanjutkan membaca kitab Hadis Bulughul Maram di hadis ke-623, masih di dalam bab zakah. Wa an Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'asahu ilal Yaman. Bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutus Muaz ke mana? Ke negeri Yaman. Fa amarahu, maka beliau menyuruh akan Muaz, ayya'khuza min kulli salasina baqarah, agar memungut zakat dari tiap-tiap 30 sapi, tabi'an au tabi'atan, saekor sapi umur satahun, au tabi'atan, nah, atau nang batinanya. Jadi jantan lawan batina nang umur satahun bila inya baisi sapi 30. Wa min kulli arba'ina musinnatan, dan dari tiap-tiap 40 sapi musinnah, zakatnya seekor sapi betina umur 2 tahun. Wa min kulli halimin dinaran aw adlahu mu'afiriyan. Dan dari tiap-tiap, nah, orang yang balig dinaran, nah, nang mana inya ada baisi dinar, nah, 1 dinar tah, au adlahu, atau sebanding dengan itu, mu'afiriyan, dari kain musafiri, mu'afiri inilah. Rawahul khamsah. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh imam nang lima, wal lafzu li Ahmad. Dan lafaz ini dalam riwayat Imam Ahmad. Wa hassanahu Tirmizi, dan mahasankan oleh Imam Tirmizi. Wa asyara ila ikhtilafin fi waslihi, dan ia mengisyaratkan atas perselisihan fi waslihi, tentang mausulnya. Wa sahhahu Ibnu Hibban wal Hakim, dan disahkan hadis ini oleh Ibnu Hibban dan Hakim. Wa an Amar bin Su'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum. Qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tu'khazu sadaqatul muslimin ala miyamihim, ala miyahihim. Bahwasanya diambil zakat kaum muslimin ala miyahihim, dari perairan-perairan mereka. Nah, atau peternakan-peternakan mereka. Rawahu Ahmad wa li Abi Daud aidan. Nah, ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan bagi Abu Daud pula nang kaya ini. Nah, la tu'khazu sadaqatuhum illa fi durihim. Tidak dipungut zakat-zakat mereka itu illa fi durihim, melainkan di kampung-kampung mereka. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laisa 'alal muslimi fi 'abdihi wala farasihi sadaqatun. Tidak ada kewajiban zakat, nah, fi 'abdihi, atas orang-orang muslim, 'alal muslim tadilah, kada wajib zakat atas orang muslim, fi 'abdihi, pada hamba sahayanya. Lah, jadinya baisi hamba sahaya kada wajib zakat. Nah, wala farasihi, dan kada wajib zakat dapat daripada kudanya. Nah, itu toh. Laisa 'ala muslim sadaqah, itu telah mengeluarkan zakatnya tu kadada. Amun inya kuda tunggangannya, itu telah, hamba tadi, budak baisi. Nah, kadada zakat lawan budak tadi. Rawahul Bukhari, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, wa li Muslim, dan bagi riwayat Imam Muslim, laisa fil 'abdi sadaqatun. Tidak ada pada hamba sahaya itu, nah, wajib zakat. Nah, kada wajib dijakati budak nitu. Nah, illa, kacuali. Napa kacualinya? Sadaqatul fitri. Nah, ini aja kacualinya. Sadakah fitri. Jadi sadakah, jakat fitrah nitu nah, nitu haja nang dikaluarakan lawan si budak tadi. Biar banyak baisi, kadada kawajiban tuannya mangaluarakan jakat, padahal kan manukar tuh. Budak tu larang jua, apalagi katurunan Bani Ismail. Nah, katurunan anak cucu Nabi Allah Ismail tu larang-larang haraganya, haraga budak tih. Nya kan budak ni ada nang kuat, ada nang lamah, ada nang pangoler, ada nang rajin. Itu pang ngaran manusia. Tapi inya digawiakan oleh tuannya. Kawajiban tuannya tu mambari makani, kamudian manyadiakan tampat tinggal, nah, lawan pakaian nang manutupi aurat inya. Uma, jadi budak kaitu pang. Han, wahini kadada lagi perbudakan, hak asasi manusia sudah. Semua orang merdeka, bebas menentukan jalan hidupnya. Nah, itu karena Islam tu lah. Maka Islam ini kadang kafarat, sampai kafarat puasa aja nang katika inya melakukan sebuah hubungan suami istri di ketika puasa, itu kafaratnya membebasakan budak dulu. Ini supaya perbudakan itu lambat laun habis. Nah, ini jasanya Nabi kita tu lah. Sangat luar biasa mengangkat harkat martabat manusia. Nah. Wa an Bahzi ibni Hakim an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum. Dari Hakim, dari bapaknya, dari kainya. Semoga Allah meridai akan beliau. Qala, ia berkata, si Bahji nih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi kulli saimati ibil, pada tiap-tiap onta nang cerai makan, nang sudah cerai makan sendiri tu inya tah, fi arba'ina bintu labun, pada 40 ekor unta nang sudah bisa makan suranganan nih. Nah, itu jakatnya, nah, bintu labun, seekor bintu labun umur 2 tahun. Untanya tuh jakatnya. Nah, itu tiap 40 tadi. La tufarriqu ibilun an hisabiha. Janganlah dipisahkan unta itu tentang perhitungannya. Man a'taha mu'tajiran, nang memberi zakat itu, nah, mu'tajiran biha falahu ajruha, karena menghampirkan akan ganjarannya. Nah, falahu ajruha, maka baginya akan ganjaran itu. Wa man mana'aha, dan siapa nang kada mau bazakat, fa inna akhizuha, maka kami akan mengambil zakat itu, wa syatra malihi, dan setengah hartanya, azmatan min azamati rabbina, sebagai suatu perintah nang keras, nah, dari perintah-perintah Tuhan kami. La yahillu li ali Muhammadin minha syai'un, tidak halal bagi keluarga Muhammad dari zakat itu sadikit pun. Nah, ini jadi dalil jua Ahlul Bait Nabi itu kada boleh menerima zakat. Artinya anak cucu Nabi tuh jangan diunjuki duit zakat. Nah, mbah kayapa? Hadiah aja. Nah, hadiah, jangan zakat diunjuki. Karena dalilnya nih, la yahillu li ali Muhammadin minha syai'un. Ini ceritanya kan kisah zakat ternak onta tadi. Sedikit pun kada halal lawan ali Muhammad, keluarga Nabi Muhammad. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasa'i. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Abu Daud serta Imam Nasa'i. Wa sahhahul Hakim, dan disahkan oleh Hakim. Wa allaqa Syafi'iyul qaula bihi ala subutihi. Nah, menggantungkan Imam Syafi'i atas kaul dengan hadis ini, atas ketetapannya. Jadi Imam Syafi'i, nah, menetapkan ketidakbolehan ahlul bait Nabi, zuriat Nabi itu menerima zakat. Zakat fitrah kah, zakat harta kah, zakat ternak kah, zakat amas kah, zakat perak kah, kada boleh. Ini Imam Syafi'i menggantungakan sidin dari hadis ini. Isbat penetapan sebuah hukum bagi Imam Syafi'i ini. Nah, minuman dulu kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli. Raum panjanak kena. Minum dulu. Tambahi lagi. Pina belain-lain nih. Ada teh, ada kopi. Marinan apa pian? Pian Abah Ipan apa? Teh kah? Teh. Nah, Anang kopi. Aji teh jua. Nang pina susu tuh napa? Kopi napa, Nang? Kopi susu kah? Ih. Haji Wahid napa? Kopi. Budi pang? Kopi jua. Ada jua teh nih. Ampun guru, kopi lawan, nah, banyu putih itu. Lain-lain di situ, lain-lain jua nah. Ayo, ha. Salah habis halah. Salah habis aja. Bagus dah habis minum kopi. Wa an Ali radhiyallahu anhu, dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kanat laka mi'ata dirhamin wa hala 'alaihal haulu fa fiha khamsatu darahima." Apabila ada kamu punya 200 dirham. Nah, 200 dirham. Dirham ni perak. Berisi 200 dirham. Wa hala 'alaihal haulu, dan telah atasnya 1 tahun. Hal, sampai keadaannya setahun 200 dirham tadi. Fa fiha, maka pada wajib zakat khamsatu darahima. Nah, 5 dirham. Jadi 200 dirham zakatnya 5 dirham. Wa laisa 'alaika syai'un hatta yakuna laka 'isyruna dinaran. Dan tidak ada wajib atasmu zakat pada sesuatu emas sehingga ada kamu mempunyai 'isyruna dinaran, 20 dinar. Wa hala 'alaihal haul, dan telah lewat atasnya setahun. Fa fiha nisfu dinarin. Maka nang baisi dinar 20 dinar tadi sampai setahun, duit amas 20 dinar tadi sampai setahun, fa fiha, maka wajib zakat nisfu dinarin. Nah, satangah dinar. Jadi dari 20 dinar, satangah dinar zakatnya. Nah, fama zada fa bihisabi dzalika. Maka pada nang labih zakatnya menurut perhitungannya itu. Punya labih pada itu, kaya apa hitungannya? Bilanya baisi 30 dinar, tadi kan berapa? Saparu dinar. Saparu dinar tu pulang panggal dua pulang. Nah, berarti saparapat dinar. Berarti, nah, tiga parapat dinar zakatnya nih. Amunnya baisi 30 dinar. Walaisa fi malin zakatun hatta yahula alaihil haul. Tidak ada pada satu harta wajib jakat hatta yahula, kecuali bila sudah lewat alaihi lawannya al haulu satahun. Benya lewat satahun, nah hanyar wajib. Munnya balum pang, sunnah bedahulu. Nah, dahuluakan bagus. Bagus bedahulu. Tuh misalnya aku biasanya kana sampai haulnya bulan Syawal, nah, atau bulan Julka'dah, dilajuakan sidin, aku jar sidin bulan Ramadan aja. Banyak nang mambutuhakan. Nah, bagian-bagian hartaku nang kujakati ni jar sidin banyak nang parlu. Kaluarakan bulan Ramadan aja jar sidin. Padahal sidin wajibnya nang itu bulan Julkaidah. Artinya 2 bulan imbah bulan puasa hanyar sampai. Atau sidin wajibnya bulan Muharram, jauh banget lagi. Syawal, Julka'dah, Julhijjah, Muharram, 4 bulan. Aku jar sidin zakat tuh sebenarnya hitungannya hartaku nini papa taka bulan Rabiul Awal, jauh banget lagi. Nah, cuma jar sidin karena keperluan ini nah. Keluarga ada nang garing, keluarga ada nang handak sekolah, tetanggaku handak berobat. Nah, terus sebelah tetanggaku nang satunya tuh terlilit utang. Nah, aku handak membantu ini. Lalu jar sidin, aku bazakat ai nah, aku kaluarakan badahulu. Nah, ini boleh karena tujuannya handak meringankan kesulitan orang lain. Rawahu Abu Daud wa huwa hasanun wa qad ukhtulifa fi raf'ihi. Nah, hadis itu hasan dan telah berselisih pada raf'ihi, tentang marfu'nya hadis ini. Wali Tirmizi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu, dari Ibnu Umar. Nah, dan di dalam riwayat Imam Tirmizi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, manistafada malan, barang siapa nang memperdagangkan malan hartanya. Nah, fala zakata alaihi, maka tidak berkewajiban zakat baginya, hatta yahula alaihil haulu. Nah, kecuali apabila lewat kepadanya setahun. Warrajihu, dan nang paling rajih, nang paling unggul jar si kita, waqfuhu, ialah mauquf. Nah, di sini nih. Wa an Ali radhiyallahu anhu, dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, qala, ia berkata, laisa fil baqar, tidak ada pada sapi ning itu, nangapa? Al awamili sadaqatun, nang dipakarjaakan. Jadi sapi nang awamil, sapi nang dipakarjaakan, sadakah, itu hak zakat ya. Jadi kadada sapi nang diulah lukuan nitu, sapi nang diulah panarik gelendengan nitu. Nah, itu kadada zakatnya lawan inya. Rawahu Abu Daud wa Daraqutni. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Daraqutni, warrajihu waqfuhu aidan. Dan nang rajih ia mauquf pula. Wa an Amar bin Su'aib an abihi an jaddihi. Nah, Abdullah bin Amar radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man waliya yatiman lahu malun." Barang siapa nang mangurus anak yatim. Nah, lahu malun, yang inya mempunyai harta, falyattajir lahu, maka hendaklah ia memperdagangkan harta itu. Wala yatrukhu, dan janganlah ia napa membiarkannya harta itu, hatta ta'kulahu, sehingga dia makan as-sadaqah, zakat. Nah, sehingga dia makan zakat. Rawahu Tirmizi wa Daraqutni. Hadis ini diriwayatkan Imam Tirmizi dan Daraqutni. Isnaduhu, dan sanadnya dhaifun, lemah. Walahu syahidun mursalun inda Syafi'i, dan baginya ada syahid yang mursal menurut Imam Syafi'i. Wa an Abdullah bin Abi Aufa qala, dari Abdullah bin Abi Aufa ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza atahu qaumun bisadaqatihim qala, apabila datang kepadanya suatu kaum membawa sedekahnya, qala, beliau berdoa, Allahumma salli alaihim, Allahumma salli alaihim. Ini Nabi nih berdoa, Allahumma salli alaihim. Ya Allah, berilah rahmat alaihim, atas mereka. Nang membawa, nah, zakat tadi. Boleh nih kita berdoa nang kaya ini. Boleh jua. Nah. Allahumma salli alaihim. Muttafaqun alaih, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Wa an Ali annal Abbas sa'alan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Dan dari Sayyidina Ali bahwasanya Sayyidina Abbas bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'jili sadaqatih, tentang mengeluarkan zakat sebelum waktunya, qabla an tahilla, sebelum waktunya mengeluarkan zakat. Farakhasa lahu, maka Nabi membolehkan kepadanya Sayyidina Abbas fi dzalika, tentang mengeluarkan demikian. Rawahu Tirmizi wal Hakim. Hah? Mendahuluakan mengeluarkan. Nah, ini Sayyidina Abbas bertanya lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, boleh leh, nah, mendahuluakan mengeluarkan zakat?" Ujar Nabi, "Boleh." Nah. Rawahu Tirmizi wal Hakim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan Hakim. Wa an Jabirin, dan dari Sayyidina Jabir, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, ia bersabda, "Laisa fima duna khamsi awaqin," tidak ada pada perak yang duna khamsi awaq nih, awaq nih. Nah, yang kurang dari 5 auqiyah, minal waraqi sadaqatun, daripada perak tadi. Khamsa auqin minal waraq, itu kadada sadakah. Nah, daripadanya perak wajib sadakah. Walaisa fima duna khamsi jaudin minal ibil sadaqah. Dan kadada pula pada nang kurang dari lima ekor dari onta wajib zakat. Kadada. Bila lima ikung kurang daripada unta tadi, kada wajib ya zakat. Walaisa fima duna khamsatin ausukin, nah, minat tamri sadaqatun. Dan kadada jua lawan kurang dari 5 wasak, nah, daripada kurma itu zakat. Bila kurang daripada 5 wasak nih lah kurma tuh, kada wajib jua zakat. Rawahu Muslim. Hadis ini diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Walahu min hadisi Abi Sa'id, dan bagi Imam Muslim dari hadis Abi Sa'id radhiyallahu anhu, laisa, tidak ada. Nah, Kadada. Nah, ini dari, nah, laisa fima duna khamsati ausuqin min tamrin wala habbin sadaqah. Nah, kadada pada nang kurang duna khamsati ausuq nih, kurang dari 5 wasak nih, daripada kurma. Nah, wala hab, dan tidak dari biji-biji makanan, sadakah, sadakah atau zakat. Jadi munnya kurang daripada 5 wasak dari kurma atau dari biji-bijian makanan nih. Nah, ini kada wajib ya zakat. Wa aslu hadis, dan asalnya hadis ini, hadis Abi Sa'id, dari Abi Sa'id, muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Wa an Salim bin Abdullah an abihi radhiyallahu anhuma, dari Salim bin Abdullah, dari bapaknya, semoga Allah meridai mereka berdua. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, ia bersabda, fima saqatis sama wal uyun au kana asariyal usyru. Nah, pada tanaman-tanaman nang disirami air hujan, wal uyun, dan dengan mata air, au kana asariyal usyru, atau tanaman-tanaman asyari, tanaman-tanaman nang mengambil air dengan akarnya, itu ngarannya asyari. Nah, asari, asariya. Nah, al-usur, maka zakatnya saparsapuluh. Nah, saparsapuluh. Wa fima suqiya, dan pada tanaman yang disiram, bin nadhi. Nah, dengan, nah, nang disiram tadi. Nah, dengan tanaga manusia, bin nadhi itu tanaga manusia. Nah, nisful usri, maka zakatnya setengah dari saparsapuluh. Ah, nyaman aja tah. Bila pahumaan kita nito, kita siram dengan menggunakan dumping. Nah, kada badumping nini. Nah, berarti menukar minyak kalau dulu lah. Nah, untuk menghidupinya, meisi banyu pahumaan tadi atau pakan mesin bor. Kalau di sini, ih, coba coba di Jawa situ, rata-rata pahumaan di tangahnya ada mesin anu, sumur bor. Diandaki pulang dalamnya tuh mesinnya. Nah, jadi mambanyui pahumaan lawan banyu mesin sumur bor. Nah, itu 5% aja. 100 belek berarti 5 belek gitu nah. Rawahul Bukhari, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Wa li Abi Daud, dan daripada riwayat Abu Daud, idza kana ba'lal usur, apabila, nah, ada tanaman itu tanaman ba'al, tanaman nang mengambil airnya itu dengan akarnya, al-usur itu 10. Nah, saparsapuluh. Wa fima suqiya bisawani, nah, awin nadhi nisful usur, sama aja. Dan pada tanaman nang disiram dengan tenaga binatang atau tenaga manusia, zakatnya itu setengah daripada saparsapuluh. Nah, wa an Abi Musa al-Asy'ari wa Mu'az radhiyallahu anhuma. Dari Abi Musa al-Asy'ari dan Mu'az radhiyallahu anhuma. Nah, annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala lahuma, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pada mereka berdua, la ta'khudha fis sadaqah. Janganlah kamu berdua memungut akan zakat, illa min hadhil asnafil arba'ah. Nah, melainkan min hadhil asnaf, dari nang ampat macam ning ini. Hadhil asnafil arba'ah nih, ampat macam nih nih. As-sa'ir satu, yaitu sa'ir. Nah, ujar kita, nah, napa? Syair, gandum. Wal hintah, waz zabib, wat tamar. Nah, ini nih. Nah, syair, hintah, gandum atau baras aja kita. Nah, waz zabib. Nah, itu apa? Zabibnya anggur karing. Wat tamar dan kurma. Rawahu Tabrani wal Hakim. Nah, ini aja nang disuruh mungut. Nah, syair, nah, baras atau gandum, itu napa ngaran lagi? Zabib. Nah, anggur karing dan tamar, kurma. Wa lid Daraqutni an Muaz radhiyallahu anhu qal, dari riwayat Daraqutni, dari Muaz radhiyallahu anhu, ia berkata, "Fa ammal qissa'u," adapun ketimun. Nah, timun. Wal bittikhu. Nah, dan semangka. War rumanu, dan delima. Wal qasbu, dan tebu. Faqad afa anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka telah membebaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripadanya. Wa isnaduhu dhaif, sanadnya lah lamah. Jadi kissa timun, batih semangka. Nah, ahabbul fakihah ilan nabi. Buah basah nang paling disenangi oleh Nabi itu adalah al-batih. Napa batih? Semangka. Dan kadang Nabi memakannya bil milh, memakannya lawan uyah. Kadang Nabi, nah, menggunakan tangan satunya untuk memegang. Jadi semangka tuh mbah nu Nabi bisa maingkuti dengan dua tangan. Nah, itu anggur Nabi ketuju jua. Nah, jadi amun kita nih insya Allah ada tarus semangka. Nah, ada tarus semangka. Amun Nabi tu senang sumangka, jangan kada katuju makan sumangka. Habis ai sudah. Tapi ada pulang kan dahulu kisah nih, ada seorang ulama nang kada mau makan sumangka, kanapa? Kada tahu kaifiat cara Nabi makan sumangka. Nah, apiknya urang handak maumpati sunnah Nabi. Cuma kita ning ini, lihati ai gurumu tu makan sumangka dimapa. Nah, kan Nabi tadi bisa maingkut sumangka itu dengan dua tangan. Wa ahabbut ta'am inda Rasulillah, dan makanan nang paling disenangi oleh Nabi al-lahmu, daging. Daging. Kenapa? Karena ujar Nabi, sayyidut ta'am, penghulunya makanan, fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat itu adalah lahmu, daging. Jadi jangan takutan makan daging, darah tinggi. Nah, ngapa pang? Ada hakun makan daging kambing, daging sapi, napa aja kalau darah tinggi. Nah, mau lih sunnah Nabi itu jadi mudarat. Sunnah Nabi itu jadi mudarat mau lih. Nah, ayo. Maka mulai hari ini jangan batakutanan makan daging. Kada takutan makan daging kada, guru aja. Duitnya nang takutan nukar daging. Duitnya takutan nukar daging. Kada kawa sakilo, satangah kilo. Kan gitu. Kada kawa satangah kilo, saparapat. Sausbu nitu, saminggu tu jangan parai makan daging. Mun kawa saban hari. Mun kawa saban hari. Ai, nah, ujar Nabi, sayyidut ta'am, panghulunya makanan dunia akhirat. Artinya raja makanan ya ini nih. Di dunia, di akhirat kena, di surga raja makanan ini jua, daging jua. Hah? Kitanya aja lagi. Amun ini nih nah, Nabi senang makan daging. Nah, aku kada senang makan daging dengan kekhawatiran aku akan menaikkan, nah, tekanan darahku, maka lebih napa ngarannya ini nih? Lebih takutan apa nih? Takutan darah naik daripada menjalankan, mencintai Nabi. Itu kawa diukur sudah. Berarti ini aku nah lebih napa? Lah, lebih menyayangi diriku daripada menyayangi Nabi. Maka ujar Nabi napa? La yu'minu ahadukum. Kada sempurna imanmu itu, hatta akuna, sehingga aku, ahabbu ilaih. Aku ni lebih ahabba ilaih, lebih inya cintai min nafsihi, daripada dirinya. Aku kada peduli ini nih, biar darah tinggi. Nah, ini Nabi katuju nih nih, aku katuju jua apa nang dikatujui Nabi. Kan ini disuruh bakilo-kilo pang sakali makan, bungas makan daging. Kadada kalau anjurannya ikam makan harus setengah kilo sakali makan, kadada. Harus saparapat, kadada. Bungas asal makan daging. Niat ni napa? Niat nini mencintai Nabi karena Nabi senang makan daging. Aku senang jua memakan apa nang disenangi oleh Nabi. Han, jadi sumangka tadi han, mun anggur kalau duitnya han menganggur. Mun sumangka tu kada. Mbah, sumangka tu kira-kira mun sakilo kawa aja kalau nukar sumangka kada sebigian sapangga. Ada lagi nang murah meriah, ada tukang pancok kalau aja nah. Nah, saricih, berarti saricih aja, 2000 aja. Berarti saricih, nah itu, nukar saricih, buah bulik. Andak di kulkas. Ini di kulkas banyak macam-macam buah tapi palsu. Betikap di lawang kulkas nah, anggur betikap, semangka betikap, bah. Nih tundus tai liur. Khawatir nih orang-orang nang kayak ini nih senang dengan kepalsuan kena. Oh ya. Guru takutan kalau cintamu juga palsu kena, itu bahayanya tuh. Lah, nang asli. Nah, ke pasar nih itu sakakali nah, nukar supaya cukup seminggu semangka tuh. Pertama kan menurunakan darah kalau. Jadi daging naikakan darah, semangka nurunakan darah. Bah, bah. Makanya orang Nagara tuh makan kebanyakan tuh lah, bah, dahulu Jepang, dulu ingat ada saruan. Bila orang Nagara tuh makan daging pakai semangka. Nah, kenapa yo? Karena kebanyakan semangka bila musim kemarau. Ini Nagara banyak banar semangka. Ini musim kemarau. Nang berjualan bibit semangka, urang Nagara bejukung bahari. Jukung bakalotok. Wah, kumpangannya kena. Tapi musim kemarau, musim timur betanamnya. Ah, jadi kayak itu aja tuh nah kita. Nang kawa tuh. Tamar Nabi, rutap Nabi katuju jua. Itu kesenangan Nabi jua buah basah. Jadi sumangka, timun Nabi katuju. Nah, timun katuju jua. Nah, Nabi makan timun pakai uyah jua. Sama semangka. Cuma semangka batih ini nih, itu Nabi senang, paling Nabi senangi buah basah itu adalah semangka. Nah, imbah itu nangapa? Anggur. Imbah itu nangapa? Rutap. Semangka ini bisa di, karena ini sifatnya kan bebanyu. Nah, jadi semangka, timun, bilungka. Ya, menyanyamai lah. Nyamai. Jadi bila handak babanyuan kan bilungka. Nah, itu tah. Bila handak nang mangarasang, Semangka. Jadi kaduduanya, mun kada kawa nukar semangka, bilungka. Bilungka nih itu sakilo paling, nah, ada yang sampai 30 ribu sakilo bilungka, kada ada ah kalau lah. Berapa budi sakilo bilungka? Ha, 6 ribu. Nukar satangah kilo. Nyanya to, kita makan. Han, jadi daging dimakan, bilungka dimakan. Daging dimakan, semangka dimakan. Jadi netral. Niat hati napa? Mahidupakan sunnah Nabi. Nabi katuju makan buah nini, aku satuju jua makan. Ini sanang untuk parkara makanan dulu lah, daging. Jadi karena kita ini makanan pokok kita itu adalah nasi, kan gitu toh. Nasi nang paling banyak kita makan, maka dagingnya tuh kada mau tapi banyak. Ada nang sapiringan daging lah, anunya nasinya sejumput. Kadada kalau kaya itu kita nang mangilau kah ujar urang Polan, mangilauan tuh kada. Nah, jadi kita ini sapiring barang sahiris-hiris. Nah, sahiris-hiris. Daging ini kan paling lambat dicerna oleh parut. Nah, bisa sampai 3 hari kada hancur, tapi energinya sudah dapat diserap oleh tubuh. Tapi paling lambat hancur kan daging. Maka energi daging itu kuat. Makanya lalaki itulah bebinian katuju mamakan daging dulu laki bini nih. Ujar, ujar jua. Mbah, nang laki katuju makan daging, bini katuju makan daging. Paham, paham lah. Nang laki katuju makan daging umanya. Umanya katuju makan daging abahnya. Nih maksud guru ti nang daging bujur. Mun. Nah, ayo, ayo Pak RT ya. Nah, pepeng kita deh. Daging. Katuju makan daging nih cenderung anaknya aja kena cenderung jadi laki-laki. Oh, jadi laki-laki. Katuju makan daging. Artinya udah kita tak makan daging kada menukar atau bersedia di freezer. Buat di freezer, nukar sekilo, buat di freezer. Bila bulan anum kan, bulan gajian, tak banyak duit kalau kawa nukar dulu, nukar sekilo, buat ke freezer. Dibagi sebulan, kawa aja seminggu tuh seperapat masak sarumahan. Jadi sarumahan tarasai nang apa senantiasa nah makanan yang disenangi oleh Nabi. Amun guru ini bilang hampir hari-hari ai. Nah, apalagi bulan Mulud ini. Ha, bulan muntung. Ada jua pang. Bisukan kamarian tangah hari tangah malam ya daging aja. Makanya baru menyiut kepala. Menyiut kepala tuh bukan darah tinggi, kada. Kepala mau kepala kan hormon tinggi tuh ya lah. Oh, an unggut buhannya bujur sakalinya. Bujur sakalinya ini tuh nah. Ah, mau. Itu tuh nyaman. Alhamdulillah. Jadi kita berusaha kada kawa lah. Ya tadi mun sabulan sakali tu kira-kira kawa ai kalu lah. Kawa ai. Nang kaya kita tah. Nah, makanya tilah andai itulah daging ni kada penghulu makanan. Kira-kira anjuran kurban itu adalah mungkin nang lain pada nang ini. Paham nih kita? Akikah daging, kurbanan daging. Ada anggur ada, kurma ada. Napa lagi? Syair ada, gandum ada, ya kalo tuh. Maka gandum tuh berkelas-kelas jua, ada nang lembut, ada nang nyaman, ada nang kasar. Kaya banih jua ada beres unus, ada siam, ada siam lanik, ada siam lilik, ada siam macam-macam ai. Ada rukut, ada taserukut tu jua urangnya. Macam-macam beres. Ha? Tapi nang disuruhakan zakat aja makanan pokok. Tapi untuk perkara menyenangkan hati, kan urang baakikah, urang miskin, nang jarang temakan daging, tamakan. Urang sugih, jahanu kada sampat lagi menukar daging jua, tamakan. Karena dapat bagian. Kan perkara bakurban itu kada tahu susah sugih ai. Pindiknya jiran tetangga, handai taulan, kakawanan, berbahagia makan daging. Jadi bila urang makan daging nitu, maka melahirkan kecerdasan. Makanya amun hidup tuh handak happy, handak bahagia, jangan kada makan daging. Tumat makan daging, tumat makan daging. Nang uma makan daging abahnya, kan abahnya makan daging umanya. Maksudnya nang diulah, diulah umanya, bubuhan ikam ini lalu aja. Jadi bila inya makan daging, itu aja lah, ujar para imam disebutakan itu menambah kehappyan di dalam hidup, menambah optimis, menambah senang dalam hidup nih. Nah, enjoy terus. Kayaknya urang makan daging. Nah, kenapa? Memakan panghulu makanan. Oleh kada rami, kada senang. Senang, maka buahnya dari panghulu makanan ini akan kegembiraan. Pasti itu gembira. Nang paling menonjol adalah meningkatkan daripada kecerdasan. Lalu kita kaji pulang dengan ilmu gizi. Nah, protein paling tinggi apa? Di mana? Di mana? Di daging. Iya lo tah. Nah, maka kita bahari apa? Empat sehat, lima sempurna, kan gitu tah. Salah satu yang dimakan apa? Daging. Buah ada, susu. Susu itu apa? Penyampurnanya leh, Dek. Nah, itu nah. Jadi dasar penyampurna jua susu nih leh. Coba kan tuh tinggal susu leh. Kada sampur. Ya. Nah, nyaman banar. Itu aja tuh kita, barang nang mana nang kawa kita maumpati, nah, akan apa nang disenangi oleh Nabi. Nabi senang baharum-harum, maka kita umpat jua senang baharum-harum. Jangan kita kada senang baharum-harum, saban hari baharum-harum awak. Nah, mandi sabunnya nang harum. Nah, itu tuh lah sampo nang harum. Atau deodoran nang harum. Baunya nang harum-harum tuh. Nah, lalu napa pulang? Iya tadi, baju baharum-harum, tapih baharum-harum, kupiah baharum-harum, surban baharum-harum, rida, selendang baharum-harum, harum-harum barataan. Nah, karena disenangi oleh Nabi. Makanan, nah, daging disenangi oleh Nabi. Lalu berusaha kita untuk senantiasa manukar daging. Nah, manukar daging. Ketika kita diberi rezeki oleh Allah. Kada kawa banyak, sedikit, asa manggawi lah, asa mamakan nang disenangi oleh Nabi. Jadi seminggu-seminggu tuh mun kawa jangan kadada makan daging ini. Nah, ada nang dianu tuh sup tulang, sup buntut, daging jua kalo. Nah, berapa samangkuk, 30.000 kah? Bawa, tukar, siap jadi, bawa bulik ka rumah. Atau gulai kah, leh, gulai kambing, tongseng kambing, kan itu tah. Atau sate kambing. Napa kah lagi nang kambing-kambingan, han? Ada aja di pasaran itu. Tukar, nang masaknya aja. Bawa bulik ka rumah. Makan, seorang makan, bini makan, anak makan. Jadi mereka itu mencintai makanan yang dimakan oleh Nabi. Kita nang bawai, kita mulahkan sarananya. Kalau misalnya bini, nah, apa, tahu nang kaya ini, nah, supaya laki tamakan daging ke pasar, abahnya, mulai isuk, ujar guru, kalau daging kalau nang paling tambahi. Belanja ke pasar, tambahi jatah kita sekilo paling kada sebulan nukar daging, kawa aja kita buat ke freezer. Kalau perlu aku menyaranakan baiknya aja 4 kilo kita sebulan. Nah, jar nang laki. Nih, biasanya kan haruan, nila, papuyu, han. Nah, sapat siam, bahkan ada jua nang anggaran tatipis sedikit pakasam, han. Biasanya nih, wah, ini ampih. Ampih banyak kita, anu, nang makanan dikatujui Nabi kita, nah, ya. Anunya abahnya pulang. Nah, kan buah dikatujui Nabi pulang nih. Nah. Nih, ini kakarah bilungka haja, ujar, mantang-mantang Nabi katuju jua bilungka, bilungka pang ditukar. Bah, nenek. Urang bilungka ditukar, sumangka ditukar, rutap. Rutap tu ujar kita tamar, kurma nang saparo masak, saparo, nah, mangkal ngarannya, rutap. Nah, kalau tetapi ada kita di sini. Nah, rutap, cuma bubuah mirip rutap ada. Nah, buah napa ya? Buah mintuha toh, mintuha aja. Matua, matuali. Itu mirip matua, mirip banar lawan rutap. Rutap tuh kan pina hijau, pina coklat-coklat. Coba buah mintuha nih tak. Buah mintuha aja. Itu kisahnya mati di ngaran matua karena pohonnya itu tumbuh di higa rumah mintuha. Kada kawa lagi mengarani, kebebanyakan ngaran buah karena pohon ini tumbuh di higa rumah mintuha, dimakan nyaman, manis kaya lengkeng, lalu dingarani buah. Nah, buah mitua, mintuha sebenarnya, cuma kuler menyebut mintuha jadi mitua, matua. Bahasa Indonesia matua lah. Nah, ada nang saikung madahakan buah Papua karena bibitnya dapat di Papua. Nah, ini bisa masuk nih. Nah, cuma pina ngalih nyebut Papua lalu matua. Nah, karena tumbuhnya di higa rumah mintuha lalu buah mintuha. Sama ai lawan rambutan mana lagi nih toh. Inya mbah makan sebiji handak lagi kan, mana lagi. Nah, ambil dua buting, mana lagi, ambil itu sampai 10, mana lagi, kada bapuasan, saikat sudah habis, kada saikat lagi. Nah, ujar kami bahari napa wadah nasi itu, sawadah nasi ibak dah. Habisnya ujungan saarutan, mana lagi, jar kan. Lalu kada pernah nyaman banar pang, manis-manis pacah diilat. Manis tuh. Coba buah ala rambutan mana lagi. Amun rambutan Garuda ganalnya aja. Ada jua rambutan si batok, bila memakan batuk bemadu, bah. Nah, bemadu. Madu nyaman. Lalu bila makan batuk. Pas sudah jam 8, guru handak menyampaikan jam 8, nah, ya. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan beberapa hadis Rasulullah nang kita baca di dalam kitab Bulughul Maram nang disusun oleh Imam Ibnu Hajar Asqalani, Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami. kami ya Allah, ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, murid-murid kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf, zahir batin dunia dan akhirah. Diakhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا عروس.